الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mĭ wa tai sai sahabat handai kong lo hormat, alhamdulillah, tơkai hô mơtam kâo di dalam pai mơ̆ng kitab Umdatil Ahkam, yakni tơpai hadis-hadis mơ̆ng kitab Umdatil Ahkam. Inăn gai tơpai mơ̆ng kitab As-Siyam, kitab mơyơ mơ̆ng gơnggao ă, tan hukum-hukum ă, kơyua tơkai hô mơtam hŏng bulan Ramadan, kong či bulan kong lo berkat, lo rahmat mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tan inăn gai tơjăk syukur un tơpun kong Allah Subhanahu wa Ta'ala hô pơtal nikmat ñu čơnih-čơnih mă pă tơkai. Mơnơ̆ng mơ̆ng ñu anăn yơh tơkai hô mơtam hŏng bulan kong lo berkat, lo rahmat mơ̆ng Allah ni. Hadis ti 185, عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال، قال النبي صلى الله عليه وسلم، تسحروا فإن في السحور بركة. Hô riwayat ñu oleh Imam Al-Bukhari tan Imam Muslim. Makna ñu mơ̆ng Anas bin Malik radhiyallahu anhu kăt hô mơyơ lĕ, Nabi sallallahu alaihi wasallam hô bersabda lĕ, phŏng hơ huă ă wă, maka sơpĕ-pĕ pă huă ă anăn mơta berkat. Mĭ wa tai sai sahabat handai kong lo hormat, di dalam hadis ni anăn yơh Anas bin Malik kong či sahabat hơgang kong tui bơmrao Nabi sallallahu alaihi wasallam anăn yơh rơyă kal 10 thŏn. Inăn gai kăt hô khan tơkai tŏng pi kâo mơ̆ng pơpơnuih Nabi sallallahu alaihi wasallam, kong Nabi sallallahu alaihi wasallam hô pơđar pơgai sahabat, hô pơđar pơgai umat anăn, anăn yơh huă ă ti pel kong khăn ă. Tan Nabi sallallahu alaihi wasallam hô khan mơ̆ng hikmat ñu anăn yơh tơtul hô berkat, tan berkat anăn tơmơ̆ di dalam ñu anăn manfaat, manfaat kong lo, manfaat dunia tan manfaat akhirat. Mơnơ̆ng mơ̆ng berkat ñu anăn, anăn yơh ngă pơgai hô pơgơ̆n untuk ngă ibadat ti kun hơgai. Abih nai tơkai huă ă, anăn yơh tơkai hô pơgơ̆n di dalam pŭ ă tơkai. Tan abih nai tơkai hô pơgơ̆n anăn tơkai ai ngă ibadat krai-krai ti pel kong tơkai ă anăn. Kơyua abih nai tơkai ngă ibadat krai-krai anăn, anăn yơh tơkai tơtul hô pahla kăn tơlo, pahla ă tơkai anăn kăn tơlo kong Allah Subhanahu wa Ta'ala akan hi pơgai mă pă tơkai. Kơyua lĕ gang kong lơpa tan mă hô ê anăn ñu kơpao lah ngă ibadat. Inăn abih nai tơkai mă hô ê tan tơkai lơpa ƀơ̆ng ni ƀơ̆ng teh anăn, anăn yơh tơkai hô pơgơ̆n ngă ibadat. Ơ, tơkai kơpao lah ngă ibadat. Tan inăn gai, mơnơ̆ng mơ̆ng berkat huă ă anăn kĕ, gang kong ă anăn, abih nai ñu huă ă, ñu ti hô thŭn ă ôh. Ñu ti hô thŭn ă kĕ ôh. Inăn ñu tơmơ̆ tơkơ, tan ñu tơkiêng untuk ă kĕ. Tui mơ̆ng gang kong ñu ti hô huă ă ôh anăn, maka ñu tam hŏng hina lơhua, tan yap, tan tơkeo ti ngŏ ñu ă kĕ. Inăn abih nai ñu huă ă, anăn yơh ñu hô thŭn ôh, ñu čah čai, ñu tơkiêng di dalam pŭ ă, tan abih nai ñu ă, blŏ nao ñu huă ă ôh, inăn ñu yap nao, ñu klih nao, tan inăn ngai ñu thŭn di dalam pŭ ă anăn. Tan mơnơ̆ng mơ̆ng berkat huă ă anăn kĕ, gang kong huă ă anăn, ñu hô tơkŏ kun akhir malam. Ñu hô tơkŏ ti kun akhir malam, yakni ti kun ha sa phiă klao mơ̆ng malam anăn. Maka ñu hô zikir nao pă Allah, ti pel kong mulia, ti pel kong lo berkat, pel kong phŏt phŏt afdal pel anăn. Tan inăn ngai ñu istighfar, lơka maaf ampun mơ̆ng Allah. Hơtai mă ñu hô sơmiăng subuh hŏng berjamaah. Čhŏng mơ̆ng gang kong ti hô tơkŏ huă ă ôh. Čĕ sơdai ñu, anăn yơh čơmnuôn gang kong sơmiăng berjamaah pă waktu subuh ti blan Ramadan anăn, anăn yơh ñu lo čiăng blan krai-krai. Kơyua mơi mơ̆ng phŏng manusia anăn tơkŏ huă ă, inăn abih nai gơ̆ tơkŏ huă ă blŏ kĕ blŏ, gang akan hi nao sơmiăng berjamaah, inăn mơnơ̆ng mơ̆ng berkat Hŏ aơ anăn anăn yơh ngă brei drei hâo anăn ngă ibadat nao pă Allah. Drei hâo ngă ibadat čơnih čơnih ti kŭn kŏng phŏt phŏt mulia, phŏt phŏt afdal. Ta ti waktu 3 subuh anăn kơ anăn. Ta ñu anăn drei hâo nao sơmeng berjamaah. Tăn mnơ̆ng mơ̆ng berkat tơkŏ hŏ aơ anăn drei. Berkat hŏ aơ anăn drei anăn yơh. Ñu anăn či ibadat. Hŏ aơ anăn či ibadat. Biên lai drei niet lĕ brei hâo prưn yơh wĕ, untuk ngă ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Taala, hŏng drei hŏ aơ anăn, tăn drei niet lĕ ngă tui sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka drei hâo ngă ibadat, hâo ngă hơkĕ kŏng drei tơtul hâo pahla mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala. Tăn ñu anăn drei lô lô kĕ, krai krai kĕ mơ̆ng berkat, mơ̆ng faedah hŏ aơ anăn ñu anăn drei hulan pơčŏp tơm ni, hŏng wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.